Jadi orang yang paling untung ni orang yang oleh kebelasan. Laki kebelasan bini nyaman tak nyaman? Nyaman mana kebelasan bini ku tak usah watu-watan seketedung kan awai kopi datang. Mari apa jang isak mana kebelasan bini bu tak usah ngajak engki. Mari apa jang isak assalamualaikum sebini la siap la om la tenten la ratin tak usah aduat retan kena ketep akentang sebini keng mula kadung tak oleh kebelasan sebini make telai teret sampai rapet tok tak nomorong lorong je iki na bengki napa boleh oleh kebelasan Gusti. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi anzala as-sakinata fi qulubil mu'minin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidil anbiya'i wa imamil mursalin sayyidina wa habibina wa qurrati a'yunina wa maulana Muhammadin. Mata dek semacam solawat mun bede asmana Kanjeng Nabi sebut mau sholat tako iya cap orang cer lebur napa punten meneko cak orang cerai panika orang setak bisa beri manfaat dan faedah ke orang lain sementara orang mau solawat kak dinto manfaat dan faedah na abadi ka aben tibi mun kaangkui keselamatan na aben tibi kana tak beri tak keng barak sara agelu iki na baiki tore pakompak muka-muka pada ngaulia syafaat sayyidina wa maulana Muhammad. Alhamdulillah padang solawat tereng jati mulya serta ikhlas semacam solawat usakir kikiri geluh toreh baca ikhlas sah muka-muka pada ngaulia syafaat sayyidina wa maulana Muhammad. Mak kikir Abil Qasimil Amin wa ala alihi wa ashabihi alladhina tamassaku bis sunnati wal Qur'anil mubin wa ala tabi'in wa tabi'i tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Faya rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbana iftah bainana wa baina qaumina bil haqqi wa anta khairul fatihin. Allahumma iftah lana futuhal 'arifin waj'alna khalisatan lil wajhil karim. Amin amin ya mujibas sa'ilin. Amma ba'du. Samahatal ulama wa masyayikhunal a'izza wal ajilla sateja para alim, para ulama, para kiai juganan para epunyai siampun hadir nang majlis Kak Dinto seka satejana sangat kita hormati tor sangat kita takdimi utamanya guru kita bersama guru kaula sareng guru ajunan seteja ajunan semulja hadratal mukarramah Nyai Hajah Mutmainnah Izza Afkarina siampun apareng bebulangan sejak saya mulai gelek muka-muka papanapa siampun sambayaki sarang beliau asarang akalaban ridhona Allah teti asbab hidayah
tambana paemotan dadi ilmu senafe manfaat barokah dek ka abdinah sarang para ajunan sedaya amin Allahumma. Ajunan semulja hadratal mukarram lora khairul amin selaku sahibul haja sarang sedaya majlis keluarga saika sedajana sangat abdina hormati tor takdimi juganan sedaya para kiai selain sedek ka asma mulja ajunan abdina tak kongang mator setong bersetongah dari saking benyaan gak dinto manabi sebut kapi gak dinto takok bedese lopotan lasan misan dek sebut sekali tak ada ni kebeni arisan panika kalau bentan pangorangi rasa hormat bentakdim dek keajunan saja semoga Allah senantiasa paring barokah umur kesehatan sesampurna paringna istiqomah abimbing gaula ajunan keluarga benak foto setajana dalam jalan kasayan jalan seikaridai ajunanipun Allah amin Allahumma. Sa'adatal kurama setuju para sepuh para tokoh agama tokoh masyarakat sesepuh kampung pemangku desa utamanya Bapak Kepala Desa Jatimulyo Bapak Bukhari dengan segenap perangkat-perangkat desanya sekasatejana juganan kita hormati tak ketinggalan juga kita doakan sateja para pemimpin gaula ajunan gak dinto sateja muga-muga pada kenging perlindungan dan pertolongan ipun Allah diberikan kekuatan ben kemampuan di dalam mengemban amanah sehingga bisa ajalana kiroda pemerintahan kalaban saya tersampurna sehingga desa Jatimulyo dan sekitarnya Allah jadikan wilayah seaman kata dek seamin mula tak terlalu aman lagi tore pakoso sebagai rakyat yang baik jangan pernah berhenti untuk senantiasa berdoa kepada Allah muka-muka kabadaan banika terus aman karena menabi kabadaan tak aman maka saja kegiatan gak dinto tidak akan pernah berjalan niki napa iki muka-muka Jatimulyo terus aman Jember terus aman Jawa Timur terus aman Indonesia terus aman damai makmur tentram barokah selamat dari sedaya macam musibah dan bencana baik musibah dunia langkong-langkong musibah agama amin Allahumma. Seteja panitia pelaksana yang diprakarsai sarang seteja cakanca pemuda Jatimulyo iki Karang Tengah leres siampun tanpa kenal lelah saling bahu membahu bersusah payah angorbanaki tenaga pemikiran juga nantak sakoni arta demi suksesnya acara imalem mangken gak dinto seka setejana abdina hormati muka seteja jeripayah pengorbanan yang telah dicurahkan sekecil apapun setejana kecatatan sebagai tambana amal soleh amal ibadah seperatu mungku ajunanipun Allah tor catatan sebagai wujud pengabdian li'i'la'i kalimatillah li'izil Islam wal muslimin sehingga seteja pengorbanan epon pada ngaulia bebalesan selangkong sae langkong sampurna baik nang yalam dunya langkong bagi nang yalam akhirat amin Allahumma. Sesosa muga-muga pabunga seruwet jembera sesongkan beresa seraja otang muga palonasa mak ngeroduk menurusan otang mun tak gelem lonas sandi pautang muga palopaa nika doa ngalak karo pati ibik nika seteja muga pada zakah hajat
hajat dunia langkong-langkong hajat akhirat, amin Allahumma. Ajunan hadirin wal hadirat, sedaja kaum muslimin dan muslimat, mustami'in wal mustami'at, masyarakat Jati Mulyo dan sekitarnya seampun hadir seka sadayana sami-sami mulja tur muga-muga terus saya pamulja sareng ajunanipun Allah, mulja dunya juga nan muga mulja pagi nang alam akhirat, amin Allahumma. Sabak dana abdi nangatoraki muqaddimah kelaban ungkapan talafut bismillah juga nan alhamdulillah, bentak gak pegak minangka tabarrukan wa tawassulan ngatorakina sholawat ben salam dak ka Rasulillah tanpa ngurangi rasa hormat ben takdim dak ka sedayana langkong-langkong para guru, para ulama, para sepoi kak dinto. Dengan segenap keterbatasan kemampuan pengaoningan abdina saya sangat fakir ilmu juga nan sangat fakir akhlak kak dinto. Izinkan abdina dalam kesempatan malam mangken gak dinto minangka nyambeteni kasokana panitia kangkui sekadar ikut mewarnai kegiatan gak dinto. Muga-muga papanapa seperti sampayakina gak dinto etetiakina tambana pangaoningan, tambana paimutan, dek ke abdina pribadi syukur-syukur bisa manfaat dek ke sadayana, amin Allahumma. Para Rabu kalaban keterbatasan waktu juga seampun cukup malam kentong ngerti kapi mana bijak Madura iki. Soale kula niku mboten ngertos lek cara Jawi mboten ngertos. Jadi cak Madura bae iki. Allahumma shalli ala Muhammad. Alhamdulillah, thumma alhamdulillah. Minangka paparing nikmat sesangat raja malam mangken gak dinto kaula ajunan kasokani sareng Gusti Allah bisa along bolong bermujalasan nang majelis gak dinto. Kalaban setong maksud bentuk juan sesangat mulja engki gak dinto dalam rangka memperingati bulan Muharram dengan tema menebar uswah merajut ukhuwah masyarakat dan pemuda Karang Tengah yang dikemas jugenan kelaban bersolawat bersama. Kak dinto aropaki setong majelis sangat mulja, muga-muga Kak dinto dadia sabab torona rahmat dari ajunanipun Allah bagi kita semua, amin. Karena manusia si paling ontong menika para Rabu saborah benih si paling banyak dunyana. Manusia si paling ontong benih si paling genteng lakena, benih si paling retin binina. Manusia si paling ontong benih si paling tengki pangkat ben jabatanna. Tapi manusia si paling ontong odi alam dunia menika manusia si paling banyak ngaoleh rahmat Gusti. Napa rahmat penika? Rahmat penika kasih sayang. Kabelasna orang ni kemun le kabelasi Allah pasti odiin saya. Tak kudu soki. Make miskin mun kabelasi Allah miskin na nyambi selamat. Iki napa iki? Orang ni kemun kabelasin Allah pasti saya odiin, pasti jember odiin. Engki mak boleh orang ni ke ikabelasi Allah cereng ikabelasi matawa bayi lempo. Napa boleh matawana soki pas lempo. Engki kadang andi anak telok kadang posang. Margana belanja, margana Roma kita andi Roma, koca tele miring. Erwa robik matawana apa jong mak corak cek sosana banjong. Tak panika pak anak lah telok panika kita gelem bisa ke bay Roma abajong. Mun kun Roma ban tak usah wat ruwet tak usah pot repot mata ngebele mulai beri enceng bat latau tang Roma wak banyak bodoh sewa nang desa bodoh desa. Lala kala situng kanangi bendini na sohanaan banjong ban tak usah wat alhamdulillah. La tak usah mendatang bahan lagi na bagi.
Apa boleh pada boleh jong saya keruat iki alhamdulillah ampun cokop kak dinto Nabi Roma ampun la andi kun bedes iki kapeker panika apa jong ki saya ka belanja are benar ki tada omon jeria ala ko jong iki saya kan laku tada pak ya korban ndak kenceng alaku cong wak beda tanah telolok ke wak nengeda jena lorong di barana lapangan la kerep taman ni bi kake engkok la tak ngampong hasil engkok la tua jong ya pak keng la tabalang kok mate kadek balik nama cong atas nama kake ya engkok ikhlas cong alhamdulillah makor sakalangkong pak bila saya mati ya pak oh ni ka mantap apaan ni Allahumma salli ala Muhammad. Jadi orang si paling untung ni orang si oleh kebelasan. Laki kebelasan bini nyaman tak nyaman? Nyaman mana kebelasan bini kulaku tak usah watu-watan seketedung kan awai kopi datang. Maria Fajang Isa mana kebelasan bini bu tak usah ngajak engki. Maria Fajang Isa Assalamualaikum Assalamualaikum sebini la siap la om la tenten la ratin tak usah aduat teretan kena ketep akentang sebini keng mun la kadung tak oleh kebelas ne sebini make tele teret sampai rapet tok ot tak nomorong lorong ja iki na wengki napa boleh oleh kebelas na Guste pasera orang-orang si bekal nga oleh kabelas na Allah. Iki panika salah situ nga orang-orang selebur ngaji. Karena mon beda orang morok, orang ngaji, ghasyiyat humur rahmah. Maka Allah Ta'ala bekal notak kabelas na. Amin. Amin Allahumma. Ore gula acara ta'ah. Ngaji mulai gelak lamari. Makin kan karek tak caretaan. Wetang kibu. Ongki, tina tak usah cong macocong sambian. Dek remagi air yon cengu jauh dari Madura soro acara mawah kuntar tak caretan. Gula magi acaretan ni kawani acaretan dan badan. Gula acaretan ni ka itba ka Al-Quran dia. Karena dalam Quran mereka setelah polo juz kaisa lebih 50% esena careta. Yang kini bagi. Bodoh cerita para nabi, cerita para rasul, cerita orang-orang soleh, bahkan cerita orang jahat pun diceritakan di dalam Al-Quran. Cerita Abu Lahab, cerita Fir'aun. Ini artinya apa? Sebenarnya Allah Ta'ala gak dinta tidak menuntut lebih. Dek kaula ajunan odi alam dunia banika tak kudu dadi kiai tak kudu dadi pejabat tak kudu dadi pengusaha tak kudu dadi penapa orang soki kita hanya dituntut odi nang alam dunia banika kundek remesi bisa kebe carita odi sebeh tujuan apa abain si penting carita napa dadi reng soki sebagus carita. Jadi reng miskin saya bagus careta. Jadi reng alim saya bagus careta. Jadi reng putu saya bagus caretana. Jadi reng tani saya bagus caretana. Jadi pejabat saya bagus caretana. Jadi reng tua saya bagus caretana. Jadi nak foto saya bagus caretana. Jadi laki saya bagus caretana. Jadi bini saya bagus careta ampun lah tetian apa terserah sesuai kelaban keris takdir sampun kasokani sareng Gusti Allah kita jalani kita berusaha membuat cerita hidup kak dito menjadi cerita hidup yang baik karena kaula ajunan laku ketika abeli dek ajunan epon Allah kaula ajunan gak dito namong nyetor cerita odi cungkus bagusan iki napa iki Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Dadi ku lagu kenika ku nyetor cerita odi cungkus bagusan. Tak kudu dadi kiai sampean Bu, tak kudu dadi Bu nyai, enten tak napa make dadi reng tani, sepenting reng tani sebagus caritana hatta semungku sampean dadi maling sekali ya toren sepenting caritana bagus. Oh
Mak bodoh maling fokus cerita kiai beda. Kan beda kadang orang ini gak makai tadi maling rasanya bagus bi orang. Haruah makai maling cok bagus. Ada rumah mongi cok agelenon gelu. Muntai beki mulai kan nyaman nih. Artinya, apalah artinya kaulah ajunan gak dinto andik panggilan mulje kocak ustad kocak kiai tapi rasanin bi orang sekampung setisaro makai ustad cok dek karena apa kan tak nyaman kia iki nama iki sore gula cerita terkait kelaban pengajian mereka pola banyak mungkin orang apa mak melolo pengajian ke borak ke timur ke pengajian jareng selebura gosip masa jan santak saya gosip ya. Toro dingke dingaki nak kanak pemuda neng karang tengah ni jangan pernah mundur kalian epele bi Allah Ta'ala ketika paringi kenceng ikut andil beden acara-acara sepositif ketika dinto berarti panjenengan keng ekasokan dadi orang muljah ekasokan dadi orang sae ekasokan dadi orang salah amin Allahumma mana bagi ayah jarang kadang makai kawangajian menikah di balian kawangajian selebura gosip pakunjan santak saya gosip sebengal kalake napa kunjan bengal siapa jeng menikah lacolet pakun lacolet rakcoran pengajian tadek bedina bo nikah orang sing ngocak agak nikah keng tak tahu ke argana pengaji. Orang nikah tidak akan pernah bisa ngargain setong-setong monta oning ke argana setong-setong iki nama iki pada benak kanak nikah tak kira bisa ngargain emas ketika tak oning dek ke argana nyoba saya ben gak roh angka emas sepergem angka en roti sepergem mereka milih ke emas milih roti karena nak kanak tak tahu ke argana emas roti ege lembu ege nyaman emas ege geli ege liya iki nama iki karena nak kanak tak tahu ke argana emas pakun milih roti keng menembuk angka untai kalak miring ya Arya make geli kekek liya Arya mau jual ke beli roti oleh sekampung iki napa iki lah orang sing ngocak apa pengajian rukun lako pengajian malala kabarak kate more gua jareng pengajian jare gun lako malar mantar muga-muga malolo malar mantar muga-muga anda nih kesena pengajian kenika keng tak oning ke argana pengajian Allahumma salli ala Muhammad dimin beda ulama besar yang hidup kira-kira 200 tahun yang lalu Asman Al-Habib Hasan bin Soleh Al-Bahar kento andi majelis pengajian kati panika para rabu kento isitung waktu beda salah situng orang kento meler beda orang nakal mereka preman gelujak monggo semakin nih kak nak kanak muda yang menghabiskan waktunya hanya untuk foya-foya menghambur-hamburkan hartanya panika untuk berpesta pora nih kak abajang tak abajang keng orang nika andi kanca si kancana nika lebur ngaji beda nak kanak meler nak kanak nakal nak kanak berandal andi kanca lebur situng waktu si meler si nakal nika andi parlo ka kancana si lebur ngaji nika entar karo mana kancana si lebur ngaji Assalamualaikum ketemu nyampi dia dulu Waalaikumsalam tak tepak ke bini dah beni tepak ke kancana boh kamu kakak yu mak tada kakaan perempuan berdiri pengajian lek kak ruak perempuan ngaji kak Habib Hasan bin Soleh Al-Bahar tidak remayu tore lek tojuk ke lek ampun yu mon sobung kakak tak saya gula kengandi perempuan penting so kakak ni kak yu mon keng jek parlon lek endah ni wak berdiri pengajian ro dengan Habib Hasan bin Soleh Al-Bahar. Kenapa sih terjadi? Akhirnya si nak kanak, si orang si meler nak kanak muda si berandal nih kak. Entar para rabu, entar ke pengajian,
benih keng tarang ngaji keng andi parlo kau orang si beden ngebang ngaji iki nama iki kan make malam mangken kan benih keng tarang ngaji kapi bede keng karo nuk nyong apa ngaji ya benih keng tarang ngaji keng nyong sapa kiai ini sedih Madura kana matura foto nengi resengiran niku keng tandi foto bonde ya ce orang ngagenteng ge ria foto nabah ge ruwa Allahumma sholli ala Muhammad. Para Rabu akhir apa-apa. Entar nih kagak pengajian karena benih keng entara ngaji tak masuk kunenge beng labeng luar. Ini sare saya congong paya temu. Paya lo di jon. Woi, ya dena. Rekan gelu nih kemat tinggal. Saya sare mana kata baka Dulmawi. Allahumma sholli ala Muhammad. Ya Dul, apa mat? Iya dena, di perlu kok. Jadi kalau keluar saya hanya Madul Mawi ini kak, keluar ke beng labeng, kok perempuan seberi roda iya kok kun ngabela ada pola penting. Mareh perempuan yang ngabela, semat tinggal mole, sedul Mawi ini kak beli boleh ngaji. On. Totok lekas tak abid dari ketetian banika. Allahumma sholli ala Muhammad. Tak abid dari ketetian banika saya hanya mamat tinggal siasa lebur nominoman abajang tak toman abajang ke masjid tak toman ningka mon kedek-kedek ke masjid. Sotre tanah tak akor sotatang ke tak akor. Pas au drastis 180 derajat siasa tak kenceng abojong paha berjamaah ke masjid siasa tak akor sotre tanah akor rukun sobel tetangga pokon lepah au sekali ngade tak habis perpan dina ibadah perpan dina atobat nikah ternyata ada pak keajal mate dalam kebedan atobat sesangat luar biasa. Sedul Mawi selebur ngaji ni kakak sambuk heran njak matinggal cek meler tapi mati na cek bagus amal di merese peratu njan Sedul Mawi penasaran akhir rapon cuma tinggal ni meninggal Sedul Mawi pakun tak mereka pikiran njak amal sedim mase terima din matinggal ria mapah mate cek bagus. Allahumma sholli ala Muhammad. Akhirnya mator ke Habib Hasan bin Saleh Al-Bahari. Ya Syekh, Kiai, cek saking ngajak Madura. Dan kula bedese iya torakina. Apa jong? Kak dinto beda kanca dan kula. Arah apa? Meler luar biasa. Terus abdina ka sambuk Kiai. Kak ingko meler orang meler banega. Kesambu arah apa? Kak dintori beriin meninggal. Keng iwaktona sebelum meninggal ni ka atobat nabiaki siasa lata abojong. Empon polang atobat ibadah malolo. Benari ben malam panika. Pas dalam kebedaan perapaan ibadah perapaan atobat ni ka mate. Perapaan dalam kebedaan secek bagus. Kanca sedim majri jong. Kak disang. Seri berian si abdina perapaan ngaji ka ajunan kak dinto abdina sa iyolok ka bang labang. Oh arwa ya cong beentau arapa kanjana been jiri mae paringi buka atena mae paringi kencang ambu ala ko bereng seni beni mae paringi kencang ala ko ibadah bentau perapaan jeng manceng bang labang ruah abereng bentot tak na rahmat Gusti Allah kancana been jiri keng milo ketampesan karena mon beda orang murok ben orang ngaji Allah Ta'ala ria notak kabilas na wasiat umur rahmah kancana been rekeng milo ketampesan na jom dun milo ketampesan na lebih seagak panika teretan engki napa boleh agak ku lebih sambian si alengki malam mangken panika walaupun dalam kebedaan lep calep agak panika pola beni kun ketampesan pola beca kala ben kabilas na Allah amin amin Allahumma karena orang ni kemone kabilas si Allah pasti selamat. Lambat laun orang ni kemon bi Allah Ta'ala ikabelasi pajahatin orang. Pamor salen orang.
para jahil tu sana mon Allah Ta'ala lakadung beles ke orang menikah. Allah tidak akan pernah membiarkan orang-orang seika belesi menikah tenggelam dalam lumpur dosa. Lambat laun bekal etata epatapa ebimbing yang pada puncaknya orang menikah tidak akan pernah dicabut nyawanya kecuali dalam keadaan husnul khatimah. Muka-muka kaulah ajunan saja pada tetiakina orang-orang sebagus din budina. Amin. Amin Allahumma amin ya Rabban. Para rabu tandretan saja sesami-sami mulja. Milana gula bunga malam mangken ne kemakai jauh dari Madura yonceng dak kain walaupun kedalaman keberadaan ya apa ya. Alhamdulillah hebat awangki sarang tandretan dengan jati mulya dan gula makai solesoh cengar gula ngabasaki panjenengan wanita muga-muga termasuk orang-orang ahli swarga. Ya basaki laken teng bini entin datin. Cari selena ahli swarga kapi karena datandana ahli swarga ni keselerana jember torma jember ka orang lain. Alhamdulillah rak terak kapi selerana saya jabo lampu mun saya beteng wakun beteng wa Allahumma salli ala Muhammad. Para rabu dan retan sejajar sesami-sami mulja lah tinggal lebih sampean wasabar saare saminggu dominggu panjenengan lebur hadir ke pengajian lebur ngaji kita ada perubahan antos lambat laun cepat atau lambat kaula ajunan pasti kaula ajunan bekal ngaulia kebelasan dari Gusti Allah bekal ku laku bekal epatapak bi Gusti Allah mun tak tela atobat bi Allah Ta'ala tak bekal cabutnya benar man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman salakallahu lahu tariqan ilal jannah. Siapa-siapa orang si magempang rong lorong orang ngaji maka orang jadi magempang rong lorong aben kang kui masuk ke surga na Allah. Ben orang bani katakan pernah bisa masuk ke surga kecuali mate dalam keberadaan husnul amin Allahumma. Para rabu dan retan sesaja sesami-sami mulja emot dekat peringatan Muharram kak itu sebenarnya dalam rangka ingin meneguhkan kembali semangat perjuangan Kanjeng Gusti Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ben kak dintu aropaki salah situng kelakuan sesangat cerdas para Arab. Cerdas mungku Kanjeng Nabi. Cerdas mungku Kanjeng Nabi nika ciri-cirina dua, tebuna nyai gele, nger dua. Orang cerdas mungku Kanjeng Nabi nika ciri-cirina dua montada tanda-tanda sedua ni tak termasuk orang cerdas jak kepada andik gelar akademik S1 S2 S3 tela tek kamu S3 komikil montada tanda sedua ni kamara rabu ni tak termasuk orang cerdas walaupun menguasai pan bidang keilmuan pana apa ki ada tanda orang cerdas mengku Kanjeng Nabi panika al-kais mandana nafsa wa amila lima ba'dal maut. Orang cerdas nikah ciri-cirina dua. Saya pertama orang nikah tak lebur alantor karep hawa nafsona. Agak malam mangken mun aca-aca so nafsuan. Bo sangkah engki nawa engki. Jak kunilar saaki tojuk nang lama bebe engki. Tak ngok pak tembakan nang maroma. Mungkin masalah deeren tak usah antar ke pengajian pakai pok compok pada wadah. Iki napa iki? Kenapa mak antar? Karena ndik keyakinan kalau ben iman nang kok hadir ke ngamri ridhona Allah ngilangaki kebutuhan terong abes selera na ulama terong nyambungaki na ate ka para guru para ulama sebagai sambungan abe dek ka Rasulullah. Panika akhirnya makai sangkai jaga aja mangkat. Alhamdulillah. Ini ciri si pertama. Si nomor dua, ciri-ciri na orang cerdas nikah. Wa amila lima ba'dal maut. Orang nikah selalu mikir nasib paaban samarina mate. Mungkin karo mikir nasib paaban nang dunya tapi tak pernah mikir nasib paaban nang akhirat. Panika beni orang cerdas. Mungkin nikah banyak para rabu orang nikah kun berusaha meres otak nyari cara dek remaaban si odi nyaman
tapi tak pernah mikir dek remesi mati yang nyaman. Engki napa engki? Padahal kematian sebenarnya kematian gak dinta pasti akan datang menjemput kaula ajunan cepat atau lambat, anda atau anda kaula ajunan gak dinta bekal masuk dekat alam seanyama alam kemati bebereng jati mulia ni kasi tak mati ya berde tak mati ya mati ya kap mati ya tak mati ya mati ya tak mati ya kila te mati po. Si parlo kita jadikan bahan renungan ben pamikiran gak dito para Rabu beni masalah mati cepet atau berlambat, tapi ketika kematian itu datang kaula ajunan gak dito dalam keberadaan saya napa punten engki napa engki engki kento si parlo eker-beker jadi kaula ajunan gak dito tore kita berusaha cek kun nyare nyaman kun odik neng itunya tapi kita berusaha nyari nyaman odi pagi neng ya ke le kelakon na pemuda ni kak dito malam makin kak dito para Rabu kak dito bukan semata-mata nyari kenyamanan odi neng itunya kak dito lebih kepada terus nyari nyaman ben selamat abe ketika pagi abeli dek keajunan epon au kati mana apa cara namon tero dia samborna mate samborna ku laku neng akhirat pada samborna. Saya pertama, Allahumma sholli ala Muhammad. Saya pertama, ni kami minta berapa biki ni kamu kelak pampaknya ya kak. Karena makin lama-lama tina nyak banyak. Allahumma sholli ala Muhammad. Saya pertama dan gula sarang panjenengan montero dia samborna, samborna dunya samborna nang akhirat. Saya pertama apa bagus hubungan ben sengatur kaodian, apa bagus hubungan ben senyiptah kaodian. Mon orang ni bagus hubungan bi Gusti Allah, maka bi Allah Taala orang menika bekal saya odin. Iki napa iki? Kalau bicara apa? Jaga perintahna, jauhi laranganna, terutama debunanya gila salat selama waktu. Sesibuk apapun kaula ajunan jak sampai ating ke lagi salat. Cek pate torok bahasan orang nakona gak ruah. Dek remah bahasan nakona ala kocong bajakang jong. Keng cek kelopai bejeng ini ke orang sepak. Setepak dek remah apa jeng cong bama pancong. Keng cek kelopai kake odik neng alam dunya bagi naga sabar bagi naga pasar kapa. Jadi si paling inti ni ka ibadah benilako. Mon pas anak kocong baca kangkeng cek kelopai bejeng le ni kebiasaan tinggal nama perembakan bek nyaman ni kapah nyapsap. Duhur dama asar asar tada maghrib maghrib tak milo epasetong ngaisa sholli fardhu duhri wal asri wal maghribi wal isya'i ta'oran lillahi ta'ala. Datangan pada ya tulit budi usolli fardhu duhri wal maghribi wal isya'i oplosan lillahi ta'ala. Butuh tak butuh? Jamim pe kulabi sampian tero odi Jember teretan mun kulabi sampian nikah enteng ka jangan apa boleh sampai bengal adina kasola pasokiin pagendengin paratinin binina keng mon tak apa jengah sapora jamim petro odi samborna jamim petro odi Jember billahi kiamat petong kali montak apa jengah cek nyari Jember paburung tak kira nemu karena orang montak apa jeng nika berarti mega hubungan ben bisa aparing Jember siabri Jember nika beni dunya teretan siabri Jember nika au maka aja siabri Jember au dunya nika hanya pendukung bukan penentu. Orang kadang andi keyakinan kok mau nanti dunia banyak kok pasti Jember tak sekabina orang sebanyak dunia nanti ke Jember para Rabu engki kadang jon atamba dunia nah jon ruwet odin jon atamba dunia nah
jon cibu orang atandi wakko jon atamba dunyana jon raja cobana jon atamba dunyana jon atamba seksana ben beleina banyak tak banyak mempas jember nikah ikune bagi ka orang sebanyak dunyana bagian set andi dunya ni kau tak gelem nemu jember iki napa iki orang andi keyakinan wararabu kok ora bisa jembar menandi pangkat jabatan teki ternyata tak sekoni orang nikah kadang berusaha meraih pangkat penjabatan mereka rela mengorbankan segalanya ketika jabatannya sudah diraih justru jabatannya menjerumuskan dirinya ke dalam jurang kehinaan harus berakhir hidupnya dalam penjara banyak tak banyak mantar pada selamat. Orang ngandik sangkaan kok resipi sejembar menandik laki genteng sogok soki mapan tapi berapa banyak wanita harus melelehkan air mata harus hancur hatinya kungkeng karena bola nandik laki genteng ternyata laki genteng banyak selebur yang kita bagi kok bisa jembar menandik bini ratin aduhai seblohai ternyata banyak laki ini kesetres gara-gara andik bini ratin siasa dalam powah keker koros kenapa andik bini ratin ni keberak jaga na berak rabatna justru si andik bini tak mati ratin lemponang tenang yang kita justru kadang sandi laki berjubah salah koros kering ngarekolek soto langit tambuangin rebu akan tau sekalian kelenger tapi yang bersaki salah sebini lempo wanda buntar jelang tinggal jalan agak angkasa polo tapi yang bersaki damai aman tentrem ya Allah sakinah mawaddah warahmah tak sakasa itu mandi kompoi petelekor biki justru sandik laki genteng sandik bini rati nyanyi atalak nyanyi alake boleh nyanyi abini boleh contoh artis lah jak dunia banyak selake genteng sebini rati nyanyi kawin cerai padahal pese banyak selake genteng sebini rati anapa mak kawin cerai bola na tak nemo jem justru reng jati mulya banyak wararabu nega ingki maka tak watan di dunia di Jember anapa karena Jember nikah paparing dari Gusti tidak semuanya manusia Allah beri kesempatan untuk kaya tapi semua manusia Allah beri kesempatan untuk bahagia dan bahagia tidak hanya Allah letakkan di rumah-rumah mewah bahagia tidak hanya Allah berikan kepada orang yang berkelimpahan kekayaan tapi bahagia Allah berikan kepada orang-orang yang hatinya beriman dan bertakwa Allahumma salli ala Muhammad. Para rabu tandretan setuju sesami-sami mulya. Jadi Jember nih kak. Cek kebaiti bi syarat tak. Kok setro Jember kok tuan itu miliardor. Kok turut tintang bini. Bani agak banika. Jember nih kak. Pasemak pamapan hubungan bisa paring Jember. Pasera Guste. Pesen ni kagun pendukun orang mungkin kelaban pesena sabora bisa mele Roma bisa mele kasor tapi maaf tak bisa mele ngede engki napa engki ngede dah hubung nabi kasor bu ki umpah orang ngede kau tuan di kasor setandi kasor manjelak menolong Kula sering ngeding ceretan orang Cisoki ini justru mon kasor harga puluhan juta tapi asistennya sering ngocak bos seminggu tak ngedededung gua atau agar yang jadi mulia mon boleh na pestena beni miliatan mon urusan ngedeba tak usah kasoran kune bendencek pecah terongsongan merogi pelong ngerai ya Allah mon orang soki ini kebararabu terong ide nyaman kadang usah nyewa hotel bintang 5 Seven malam kadang 10 juta 20 juta tepak kesambian tak usah ke hotel bintang 5 nyandar budina kandeng agalenger engki nama engki kula sering ngatela bedoreng ni kamalekok nang tas beca na bengkir lorong deretan tak akasoran punten engki orang kaya ni keterong ide kadang usah neneng kendengan sunyi tak munyi apa sekali ngiding munyi cek-cek akresek masjid jantungan
Tabak ka tukang becak bengkir lorong, meni kun mo na cek-cek fusu lebet, nganakson batang pacentar, ada bakun gar bacakra. Karena jemper siapa reng au, engki na bengki. Allahumma salli ala Muhammad. Orang yang di pesen ni kun bisa meleh obat, tak bisa meleh beres. Mumpah pesen bisa meleh beres. Beres sekolah kap bibi sandi pese. Wadah mana si pese tandi pese. Tak nombor beres. Kita lagi. Kenyataan. Coba bagian seres beres, bagian tak andian pese. Mun andian pese ni kukun gelar mereka kanan tapi tak bisa menikmati. Aku ke sate kepak bibi ni lelah, darah tinggi. Aku ke situ nak kolesterol. Aku ke situ nak kencing manis. Akhirnya mengimar kena saya kepak melolo bibi ni. Mun agak sambian kanan tentang kibi. Nyaman melolo kun masalah. Ni saya kakan na tada. Rawat kir ya. Ya sepenting sehat. Sepenting saya. Muka-muka pada sehat dohir batin. Barokah umur lancang batau badan. Amin Allahumma. Jadi jaga solat salam. Orang mau letak bajang, gula guna rosakin ni kabar Arab. Gula mau najak jalan, deki sambian wah elang saya berdepak nyai gelak kau. Engki solat ni solat. Sesibuk apapun, cak sampai atinggal lagi so. Orang kadang mengucap, jorengking Allah merepot kiai. Cak are kita ombor, le panggil pakona solat sop. Duhur nas panas are kiai le panggil boleh bi Gusti Allah surah bajang duhur. Mari duhur teroros meloros setengah panggil boleh bakona salat asar. Are ki buru compet le panggil boleh bakona salat maghrib. Mari maghrib tromoy tamu ini so keluarga anak ban bini panggil boleh surah salat Sapora beniking Allah marepot dateretan samyan male oning justru nika dari saking cinta na Allah ka kaula sareng panjenengan karena tanda cinta itu akan selalu memanggil yang dicinta engki na engki engki makle lebih samyan tak jauh dari Gusti Allah makle kaula ajunan tak pegak bi Gusti Allah karena namung Allah se maha kuasa Allah se maha kaya Allah se maha lambak engki na engki. Itu jaro masai merepot. Wah ngucap repot. Tok ngomong tanda cinta ni akan selalu memanggil, akan selalu kon makon. Ni ketandan orang cinta para Rabu. Hanya ki kali alek lanceng beraban yang sedang dimabuk cinta. Tak melolo manggil melolo. Nelpon melolo apal-apal. Awi apola ni jentang situng pakin nala tompos posah nyare burung gratis wifi. Engki nama engki. Anak peta kok pegak hubungan dengan yang dicinta. Pada ban kiai ini kemon seneng neng kebulan. Kebulan gelak panggil terus. Ikon pakon terus. Ya cong, kak dintong kok melagi rokok. Engki, marin jajalanan wak jeding SN. Marin jadi jajalan wak tanian sapoy terus apa nih berarti kebulan nih ika senengin di kiai, ika cocokin di kiai. Mau apa bodoh? Kabula, ngabula ke kiai, ngakan teduk, tak teman ikon bakon bi kiai, cek manyaman, niki napa niki? Ulang kok king tak pratu ke kiai, mangko tak teman rosoro, tak teman ikon bakon kok bi kiai, sabane agak gula bi sambian, odik nang itas bumi na Allah, babana langin Allah, rezeki dari Allah, panggil bi Allah Taala ngal mateng kan? Iki dah bagi. Allahumma salli ala Muhammad. Lai sabanika na teh, pada naman sambian teh. Mun lekadung cinta sambian karajin. Kan teh penenang sekali bi sambian teh. Tanggi. Dek, napa kak rokok kala aki? Padahal ajar enggak tibi sambian kan bisa. Lah tol take tol sebini, ni kakak rokon, korek kale, mangkat boleh nyari korek, ni kakak korek ka, kopi nale, mangkat boleh ngalak kopi yang tidak ada kopi. Allahumma salli ala Muhammad.
Datang ngi ngantos kopi nengaraki ngantel. Ngabit mare kopi langkep mare kendo tegak ada langkep ada. Kak kopi. Asbak kada lomang kanja sambian kak monro nyoro mapahi cecel kak kentung sini anak jelek sekalian ngalaki rokok korek asbak kopi lek kulkan makat sekalian kak tak jar kancer gua jengkok keng lebur lek ngabesaki palta sebete sakake jelek kina bagi ting malam sakoni panggil boleh iya lek napa boleh kak agentang kok malaman sakoni napang kok kadang ki serokok nongkok karo beni keng belis karo keng lederi na seneng ki napa iki engki aujaba alaika wujuda khidmatihi ma aujaba alaika illa dukhula jannatihi ketika Allah kon makon dak kaula sareng panjenengan kak ditomakle kaula ajunan dadi orang bagus karena ketika ampun bagus Allah taala ngagungin rencana kaula ajunan laku esa beneng kenengan se bagus yakni suar iki namengki karena swarga nika kenengan bagus daretan dadi sepekale pamasok ku laku saya Gus be mapas swarga le mile kiai maksud sebagus menolong mun sebab coba apa mak boleh kun swarga cek reng makereng jati mulya menandi kulkas anyar tak kira celatong sabak gelem kulkas iki namengki apa iki sebagus napa nak kiai beni namong sebagus robena beni namong sebagus romana beni namong sebagus kelambina tapi orang-orang sebekale pemasok ke swarga ku lagu orang-orang sebagus ate yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Jadi orang-orang sebagus ate nanti na sampean cek nikeni ate bu make roben ba coba make tak glowing tak masalah si penting ate na terak si penting ate na be kabaya apa mau glowing mon ate na jelang iki na iki nyana kana na saya kuring juga otak kabaya apa mau na glowing mon ate na butak ekwa mantar pada selamat amin Allahumma hina makai jelang golen sepenting ate na bote gina bengki nah ini ke orang-orang sebekal pantas masuk surga ku laku muka-muka kaulah ajunan seteja termasuk amin Allahumma jadi bagus hubungan bi Gusti Allah karena Allah senyipta ka odian makle kaulah ajunan odi kak dintoh bisa ngaoleh ka sampurna bisa makle odi ni ka makle jembar gina bengki Allahumma salli ala Muhammad. Para rabutan tretan sedaja sesami-sami mulja. Se nomor 2, manabi kaula ajunan teronga olia kesampurnaan odi. Bagus hubungan bi sedeti sabab bedana ka odien. Pasera sedeti sabab bedana ka odien menika tade boleh kanjeng Gusti Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Laulaka ya Muhammad lama khalaqtul aflak yaktena tada beni karena baan Muhammad kok tak kebelangi ben bumi ben alam semestaria dadi kapi nika ku lebih sambian nika kapi ngampong ka kanjeng Nabi Muhammad yaktena langi ben bumi panika beda sertifikat atas nama na kanjeng Nabi Muhammad mangka namun ku lebih sambian teronga olia jembera odi keng peka hubungan ben kanjeng Nabi jaamim peku lebih sampian panika bekal ngaoleh jembera odi katibana pacarana abek panika giae mabagus hubungan bi kanjeng Nabi palebur narosaki perjuang na kanjeng nah kati malam mangken panika oh nika luar biasa pemuda bon masyarakat arang-sarang mau beda acara pengajian yesen kelaban solawatun niat nyambung ka kanjeng Nabi Muhammad alhamdulillah kalakuan agak panika para rabu kalakuan saya kesenengin sareng Gusti Allah karena berkaitan kelaban kakasena Gusti di pelebur narosaki berjuang na kanjeng Nabi joten gula beni kiai gula tandi ilmu kiai kati mana peden gula berjuang gempang areng bareng bi kiai areng bareng bi kiai make tak dadi kiai menolongin kiai padole genjer na kiai
Sampian makita beni ulama king along tatolong dek ka ulama sampian pada oleh genjerna ulama kula kiai morok ikan toh sampian alandu napa landuknya dengan macol lagi kiai gak dinto morok sampian manja sampian king ate napa guna sampung pada melo sampian magai manja engkau setia naman badih bingko iniata akina Arya 10% 5% bingko ibanto akina kakiai se berjuang narosaki berjuang na kanjing Nabi Muhammad sampian magai manja panlona nyap-cap jadi malaikat semitaki saporana sampian Muhammad salli ala Muhammad tak jadi kiai king nolongin kiai nika oleh genjerna kiai korangnya mandek remah thank you Ingki tak andi pondok king nolongin orang agabai pondok padole genjerna agabai pond manjahaza ghazian fi sabilillah faqad ghaza siapa-siapa orang yang mempersiapkan peperangan maka tak perang king nolongin ring perang oleh genjerna alhamdulillah Mengki kok malam makan ni kok dukungan ni. Bani kun sak bento pese mun sandi pese bento pese. Tenaga mengki. Bodo sia bento caca, pada nolongin caca kan kabar ke timur. Bodo saya setuju. Bodo saya tak setuju. Tak napa saya tak setuju. Cak tu aki cuba. Justru kadang-kadang karena bodo saya tak setuju nikah panitia apa semangat. Hari kau tu detik. Engkau keng cermet kau caan roboh ngocak tak kira detik seumpaman. Nikah waktu. Detik saya tak setuju. Nikah juga nan detik sabab. Nikah panitia sama. Mohon tada saya. Anu tada tantangan nih. Kengki na bengki. Alhamdulillah. Muka-muka seteja panika keseneng nasarang Gusti Allah karena nerosaki perjuang na Rasulullah kakasena Gusti. Dak ada cara na boleh. Mun abak ni terot asampung ban Kanjeng Nabi, palebur ban kabur lebur na Kanjeng Nabi. Napa kabur lebur na Kanjeng Nabi? Nak kana yatim. Meki na meki. Awal bulan Muharram kan beda Idul Yatama 10 Muharram menyantuni anak yatim ngosap cedak ke anak yatim nika senengin sarang Kanjeng Nabi Muhammad kemudian palebur boleh kapasera burlebur na Kanjeng Nabi nika orang-orang miskin nika burlebur na Kanjeng Nabi bahkan sampai eka doa bi Kanjeng Nabi Allahumma jini miskinan wa amitni miskinan wahsurni fi zumratil masakin ya Allah paudi abdi dalam galaban kabadaan miskin ben pamate abdi dalam kabadaan miskin ben ku laku papolong abdi dalam galaban orang-orang miskin tero tak tero apolong abi Kanjeng Nabi Muhammad mentor terus miskin apa keleron ki nyantro bolong bi Kanjeng Nabi punten sampeyan kok takok margane doa kita miskin ta kok miskin soki miskin nika lebeda capabeng sebeng engki pada benreng menolangan lempo ben penolangan koros ka ruwa orang ni kemun penolangan lempo make tak patengakan bakun lem mun penolangan koros make lengakan mololo cek de dibopor lemari ngabi du bereng keluar katanian bedo pentol lebat bambu mare pentol lebat sempol datang tapi sebelah datang bedo kanjana sudori rojek penika kiknin pun lagi mesen rojek mun lakarna penolangan koros pakun koros paling kun tabu seraja beten pakun krempeng sama ni juga orang melakar cap soki ala ko tak manjat ka arwah teti soki na teratan iki na iki lan nemu apa perembakan lebah oke melolo judul melolo nging mon orang nakal cap miskin ala ko bak pate muni kun bak lekor jeng peto lekor jeng salako ingki jon rajo pondona jon rajo tamat ning mon lakar cap miskin dadi sampeyan nikah sampeyan tak usah tek-ngetek margane kocak itu akidah miskin wa miskin ten belum tentu mun lagala sampeyan cap soki bakun soki tak itu akina miskin iki namiki kem kula matoro mun sampeyan ecap detireng soki mun bakun tero apolo ngaben Kanjeng Nabi bakun tak pega bi Kanjeng Nabi sambungaki soki na sampeyan galaben orang-orang miskin
Aremiaki ke orang miskin, jangan merendahkan orang-orang miskin, karena senyata aku lebih sampian nika kapi ngampong ke orang miskin. Kenapa sabab? Masa nika ngampong ke orang miskin? Kidredan makin nika anak pemata kiamat, karena kibenya orang miskin. Laku kiamat nika terjadi ketika orang miskin nika lada ada orang yang sedekah lada namo senarema entar kama ada jaya kok mengeluar tang zakat ke abo tang di pada begitu pengeluar entar kama lao pada sedekah entar kama berak pada sedekah tak namo orang miskin, maka kiamat bakal terjadi. Berarti pangatunnya nika orang miskin. Berarti ku lebih sampeyan ni kakapi ngampong gareng mis reng jati mulya ni karena kira kaburu napa punten kiamat tak kaburu. Nah mon tak kaburu toreh kita bulatkan tekad, kita semangat bekerja sama dengan baik dengan pemerintah desa, Pak Kepala Desa, Pak Tinggi bon mong pa mong agapi tore pasamangat makle tak tuli kiamat tore tekuin bagian seken miskin ni kejak sampai soki. Kelero iki. Aduh, lopot re. Njan harupani dia lopot mak ngonceng kiai ngajak miskin niku. Allahumma sholli ala Muhammad. Punten tretan punten dan gula panika dan gula mator agak panika karena mangken orang nika sudah berlomba-lomba ingin kaya kapi ento bararo. Sehingga ketika kaya kadang aremnya ki ka orang semis. Saya nggak jalan jember reng soki ni kepada dengan reng miskin. Mon tada reng miskin reng soki tak kira nama jember. Ini apa ini? Laula du'aul fuqara lahalakal agniya. Yaktena tada doa orang-orang fakir, maka orang-orang kaya itu akan binasa. Andi pese miliaden kewe Roma para jain Romana. Saya rasa agelu lolo mon beni setalkah. Ini apa ini? Parlo parajain jangon-jangon orang sampai 10.000 orang serak korak amon benih sebisep sesoki sorora koranda mata ada telepon sesoki sorora kora benda tanda seara kora make kiai nangar tak kira nomo bereng teretan engki napa engki jare miaki kering miskin mantar pada selamat. Jadi muntero sambung abi kanjeng Nabi jarene aki karen. Jawabuna Imam Hatim Al-Asam, manidda'a hubban Nabi wa karihal fuqara wal masakin fada'wahu kadhib. Sapa-sapa orang sing aku cinta ka kanjeng Nabi Muhammad, keng orang ye areme aki karen miskin. Merendahkan ke orang miskin, maka pengakuannya bohong. Carpak orang jadi mengaku cinta ke kanjeng Nabi, keng tak lebur ke orang miskin. Sambian lebur napa punten gareng miskin. Mon sambian ketemu yang reng soki soreng miskin kames yang para kilama. Meneng-neng aku lebur gareng miskin. Keng ting mon sedatang nempak mobilannya. Oh, keluar karpet dah. Keluar melaki jajan. Oh sedang genteng ting semiskin dateng tak takkan kaya tore lengki ka ampere temunin nenge trep-tepen jajan kun yang kaya ingki nama ingki beda dateng orang cekama saya contoh sengara. Jadi sambian ni kagak kui ngokor sambian ni lebih lebur kareng soki ben kareng miskin jongok sambian di lembok tona katamu yang sesoki ben semiskin lebih ketek amah ni kabar Arabu nengi kwani ke okor na ke iman na sambian mantar pada selamat amin Allahumma kon. Jadi nomor 2 babaku hubungan ben kanjeng Nabi Muhammad. Kalau bencara apa membagus hubungan di kanjeng Nabi, bagus hubungan ben senerosaki perjuang na kanjeng Nabi. Pasirah penerus perjuang na kanjeng Nabi para guru, para ulama. Nomor 2 palebur kabur lebur na kanjeng Nabi. Nak kana yatim ben fakir beni keng ngajak miskin nyatoren pasoki sampian keng jare miaki kareng miskin sambungaki soki na ben ka orang miskin.
Mun sampeyan tak sampung ngereng miskin mun dadi reng kaya tak kira bakal mangki jembar ben tak kira bakal ngaoleh kasampurnaan odi. Senomor telok terakhir terakhir. Delok Nyai Bampak engko telok boy. Ki male beda pitana. Jalakan mun bini ni kalakar banyak andre tak. Bini ni kan nafsona sangat, mun reng laki kan nafsona situ. Niki namanya nah, ini terakhir. Senomor telok manabi kulabi sambian terong oli jember odi, pabagus ben orang setiti sabab kaula ajunan odi ke alam dunia. Pasera apa ben wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Bagus kareng sapa dua mun kula bi sampeyan terong aulia jember odi keng mun kula bi sampeyan durhaka nyake en kareng sapa dua tak pelak kareng sapa dua soson dunya nakabiaki pagentengi laki aparat bini binina ja mimpe bakal ngaulai jember odi tak kira nemu karena ridallah fi ridal walidain sebisa abri jember nika Allah mun Allah taala tak ridho kalaban sabab abak panika tak oleh ridho nareng sepo maka ja mimpe kula bi sampeyan bakal ngaulai jember odi naudzubil mantar pada selamat. Nanti bapak elak kareng sepo dua dengain pak bu nih apa ben beni kun kambu melolo ini sebanyak makin sampai lak mon kambu mon kapak tak patah be kula terus tanya makin muljaan kamu pak benembuk nih orang nyampit badoh muljaan kamu jangan siapa ada dalillah apa benembuk ni kemon aca-aca lebih mulja pakun muljaan anapa sebab embuk nikah tolang roson apa masa rancak lebih mulja ban fungkana iki napa iki abu punten ya muljaan embuk kan bodoh nyanyian gak roh ibu kaulah wanita yang mulia derajatmu 3 tingkat dibanding ayah jangan siapa maknyol menganyol pamapani ibadah sampian saboran iki haji ban tahun umrah ban bulan hatam Quran sehari semalam sekalian tahajud duha tak toman tombong betele cel beni kun jeleng deui na sak sujud tele betle kapi keramik siapa sesele kel pestabun keng mun sampian tak oleh ridho napa tak namo bengla beng swarga sampian muljaan lima aku napa keng apa tak toman yargeun coba ada hadis sekian kan ada hadis ibumu congo karo sahabat mator ke kanjeng Nabi man ahakun nasi bi husni sahabati karo tak pertanyaan sahabat beni tanya lebih mulja ka emmah kanjeng Nabi apa benembuk beni gak geni ke pertanyaan sahabat pasir seilati nagada ya Rasul kanjeng Nabi bah jawab ummuka mbok njong Tumaman kala ummuka mbu enjong. Tumaman kala ummuka mbu enjong. Telo kali mbu enjong, mbu ngade. Tumaman kala abuka pas apa anjong. Ni kebeni ano tuaki embu lebih mulja benepak le. Justru hadis ni ka ano tuaki embu lebih mah betere tempeng apa. Embu enjong latinin kada jong. Embu enjong latinin kada jong. Embu enjong latinin kada. Karena embu engakiro arwah orang bini ria lemah naqisatul akli waddin lemah akalah lemah agamana arwah lebih maka ada perasaan karena nafsona arwah saya meliputi nafsona orang bini ni kasanga
sehingga aro lebih kada perasaan nah aro monte latinin kada tak kok sampai nyam ngeranya nyanyi lagu kebangsaan monepaan arwa lebih sampurna akallah ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa lebih lebar dedena lebih ngadeknya porana setiap pak arwa make mau diyakin je arwa tak kira pakel arwa orang ikhlas hari montangkan cereng las ikhlas kapir menari lakar butuh pengakuan monreng bini kau tu sebut melolo doa mama, doa ibu, mungkin apa ini? Rekan mau nepak tak tahu doa. Ibu jari, bapak jari ada ibu kota, bapak kota. Siapa saya bangun roh? Tak aku nepak. Bupati. Ini kebuktian aja pak nika ikhlas lakar jasanya tak tahu mani hargain keng lanang nang sap ngosap dada ya mes sanyatan hancur keng tanah boy ya Allah kan melarat selembor ya Allah nih saudara keng mal keng wa mau nembu obo ya Allah king mau nembu. Yang mau nepak ni saya pikir tidak boleh bini ben anak. Ini kira sampean kan tak mikir. Sepenting kok kelampiannya. COD ke Shopee. Ting lemari COD bahasa status. Ya Allah, lancarkanlah rezeki suamiku. Nah curiga kok lemah-lemah ada status gak jar. Ajari lemari COD. Ada tu langit ketok selake pak. Nih serah. Ya Allah, Allahumma salli ala Muhammad. Tengok ini sore apaan? Kan mangkana benyan mate kada. Mate kada. Terpada selamat. Dan gula matur agak benih kama mak leoning kedudukan yang sebenarnya antara ibu dan ayah nih kabar Arabu. Lakar mon bini ini kan banyak nafsona, jadi butuh pengakuan, kudu sebut melon. Nepak ini kan tak butuh sebut. Thank you pak. Nyana kana neng TikTok, biarlah saya tidak terlalu terlihat, yang penting saya selalu terlibat. Wah. Dina makin kok tak ngandung, tapi sepenting kok ruas mengandung nih. Allahumma sholli ala Muhammad. Rabu tandretan sedaja saya sami-sami mulja. Apa ni kemelasanya tentang kunutan. Mulai kini lelas melasaki. Tongok sampean ting baji lahir karo saya temang. Antara na baji laki, ben baji bini. Ika emas saya kalongi emas, saya selok emas. Baji bini, napa baji laki? Takun sampean. Yalam melolong. Mon baji laki ada selok emas tangki teh. Mangana bos angting letuan nyari selok tibi. Salah beni emas saya ke selok, makai beton nang ibun tabun yosok. Hari waktu tiba, waktu ti akek. Ini ledak tak ada pah ngocok, hari akek jomal lu. Ing ledak tak ada enroh. Melas setireng laki, ini ketangki pak. Raja sekoni meler pabiar bi panamain ke tetangga pecentar bi tetangga. Nah sekolah nang sekolahan pade bes-bes bi guru. Lulus sekolah lako kelakuan salah sekoni kiri bi jeregen ternyata. Ting mulai debak ke Roma dari kelakuan nyam bi bese sekoni ki nyam keranyam bi ini. Ting mate ki dar centar bi malaikat. Lajongo lanceng bi praben. Mon praben nih kengening nyi manganyi. Iki napa iki? Ngening jama manja pangocapan. Bing. Nah bapak kakek bingko belake na bing. Pangocak si anak. Entar hula tak laki ya. Kecuali ini waki kuade saya 30 juta karo. Hula laki ya. Niko kor ngocak anak bini apa nih kak? Make tak mampu. Bedeking tak mampu. Bah mon anak bini ngocak jeng aja ternyata. Oh bu ala aja make tangga cina majar kabelanta. Demi anak
Mun anak laki, cek ni manganya sampeyan cek jama manja. Jong kakek bingko apa bini na jong. Terus Pak, anak tangan cabo congki kula tak bini ya. Muka kecuali laki PCX tahu nanya le, keng mau depan tak mampu nih kata datang. Tak kira jangan aja mun gak nak laki. Apa jong? Engkau mau kiai PCX, dah torot jong pakai tak bini. Karat lah karat kakek jongnya Pak. Mas tak mas. Iki nama iki. Ya Allah. Congok ting parlo mantan karo mantan bini mantan laki rajaan kamma parlo. Oh buhon mantan bini patang bejendur ternyata. Mon mantan laki ni mon lagadung apa? Tak ngonceng datang ke kadang kun sama jadi. Setani yang doa kun jadi ngonceng. Wai bulu aki bismillah cong mangkat bungko lego. Ini ketanggung jawab seorang ayah nih sampeyan mak leoning mak le takun mololo cong mojo cong ngandung re berek tos gelu setireng laki daripada berek iya tak terima enceng boleh nyemut mak ini surah ceramah boleh surah bela bini jago lereng laki bela laki an kula Allahumma shalli ala Muhammad. Oh, tinggal dadi mantona oreng, nang romana oreng, melas pak dadi reng laki nih kan. Sampeyan maleoni, kimon seminggu, 2 minggu, make tak belanja neki dari karir barlo. Kimon sampai 3 bulan, 4 bulan, mak tak belanja. Bah banyak reng agak Pamar, tinggal 1 tahun, nih kalau ayam belanja, tinggal 1 tahun, bah tak ngandung, boleh. Untak bah ngocak lebelan sebini tak kalake bedeng ngocak tak kabini padahal selake lenga biak jomo punikun karo telur banyak sonyak kayak pagemet ya Allah durin tero ngandung ngabini ini ya Allah coba telepon apa mun Allah tak ngasokanin pak kun tak gelengan iki namanya Keng ting lang ngandung nikah boleh rang laki nikah apa sah? Ting tak ngandung si laki salah, ting lang ngandung si laki tak yar kei. Pakun sebini saya kau tak sukses wah dotong lebolon sebini pos bono ya Allah alhamdulillah dek sukses dek bantu orang ibu angku sar tabun sebini. Si laki juk toju yang per kok rok antada reng banyapa. Badan sebini wah nganter ke selake pasar ngosar din selake padahal si mereruah ingki nama ingki ya Allah melas selake tada reng tak sukses sekali ting tak ngandung selake salah ting ngandung selake tak yar ke ngandung sekut gelu salah boleh nara keng tandi lako lain niku lajri yang meloloh kuah padahal mun tak pada tak detik iki napa iki gula mator agak menika teredan keng mak le pada bisa ngargei bolan banyak mangkene kareng sekolah kek nih kata yargei niki napa iki gunggeng karena margana tako ecop kening belet embu polan si raja belet ni kenyan embu si raja tolana embu sapora nah mun aja belet bener belet yang dengan tu. Mon aja tola belet, si paling raja beni di nembuk, di nepak. Keng di nepak dia tak bakal luar. Karena pak sadar akala sampurna, montang anak kening belet, engkau kiye seruat. Mon sampean kan tak mikir. Nyak abolot na, nyak nolak na. Wak maling kundang lek betul-betul. Gara-gara bodoh sahabat Kanjeng Nabi nya mana sahabat Alqamah parah mati tak nyambi iman gara-gara embu tak ridho gimana pak nje sabaran riya tak benih keng tandi tolak pada neven Kanjeng Nabi to ren lah san misana selawat marem maken niku Kanjeng Nabi niku paling muljana nabi lho. Tak ada selebih amuljaan ban Kanjeng Nabi Muhammad. Para nabi sesatos pak lekor buka ruah. Kapi ke muljana ngampong ke Kanjeng Nabi Muhammad. Wa kulluhum min Rasulillahi multamisun gharfan minal bahri aw rasfan minad diyan.
kabi nih para nabi, para rasul. Kento gun ngampong secap-cap dari samudra kamuljakna Kanjeng Nabi Muhammad. Tapi kenapa Kanjeng Nabi tadi tolak? Makmun nabi-nabi selain mereka salah sekoni umat dah tapor kelap, salah sekoni budi ketang, salah sekoni banjir datang. Mun Nabi Muhammad mak tak mapadeng tolana. Napa Kanjeng Nabi tak andi tolak, napa Kanjeng Nabi tak andi balet. Cok paling muljana Nabi. Iki napa iki? Padahal beniking tak lanya lah umat Kanjeng Nabi Muhammad. Coba lihat dalam sejarah bagaimana orang-orang kafir Quraisy nikah kaniaja ke Kanjeng Nabi. Pernah usitung waktu asojud Kanjeng Nabi yang jani jalatong. Pernah setiap ke masjid Kanjeng Nabi copain ben sebu. Engki benar copain ben sebu. Sampeyan bisa bayangake copa sebu ni kebau naga napa? Tapi ketika si nyopain nikah sakit kering, justru Kanjeng Nabi sedepak kade. Itu lain apa bunten si nyopain? Kan bunten. Engki nama engki. Pernah Kanjeng Nabi hijrah ke Taif. Bagaimana sambutan penduduk Taif? Napa mengucapkan selamat datang ahlan wa sahlan wahai Nabi utusan? Tidak. Justru disambut dengan hujatan, cacian, makian, bahkan tidak sekoni. Penduduk Taif ni melempar batu ke Kanjeng Nabi Muhammad. Benak kanak kain ini nyambiak hibato kapi. Iyo cuko cengan Kanjeng Nabi Muhammad. Tapi napa les-beles Kanjeng Nabi kareng Taif. Nak kareng Taif ecapok tolak, ecapok banjir, ecapor kelap, au beteti ketang kan tidak. Napa Kanjeng Nabi tak andi tolak. Nah ini kabar Rabu, ini kesampernan akhlak Kanjeng Nabi Muhammad. Sampai malaikat Jibril matabar ngireng ya Rasul gunung kam masa yang cebakina. Derem cebenegan arwah benitang moso, arwah tang umat inilah ayah sejati. Arya tang anak benitang moso. Mak nyak nolak anak. Arya nolak anak melolo. Mata engak kesengandung. Mata engak senyosowen sa Alatin mulai hikeni salah soni lek tolak anak. Tola ni kemuncul, belet ni kemuncul karena saking ate naring tua. Taknya porah, mau nepak ni ketak muncul, cek tak sampai ke ate. Aruh makin nyamgun kencolo, engki napa engki? Tak sampai ke ate mangkana, mau nepak ni ketak padeng tolan. Beniking tak nolai ken lengadeenya porana. Tangki teh, tes, hidup pak. Bahkan bersitung hadis ni lebih ekstrim para Rabu. Lau kuntu amiran ahadan ayyasjuda li ahadin la amartul mar'ata antas juda li zawjiha. Yaktena engkau ri oleh dawuh Kanjeng Nabi nyoro manusia asojud kepada manusia nah. Yaktena engkau orang bini isoro asojud ke lakena. Muljaan kammat re. Muljaan embu apa pak? Nah, iya. Gelak mau datang embu iku. Mak jorak atau kara re mulai re. Antar pada selamat. Oh, hargain apa nih? Salah apa nih kadang salah sekoni kadang anak ania ceri bengal gapaan. Ya Allah, saya ngajari anak bengal kering tuan justru kadang ngembun. Polan pak nanti salah. Ku tak paham musawar apa kerempek senak tuan. Pekot apa jong? Pekot deh gua. Jadilah ibu yang baik. Ibu yang baik itu ketika ayah salah. Nikah mendidik anak-anak kok metoro ajong apaan salah jong king aru bakun apaan beun mun tada depan tak kira lahir ke alam tuh kok tak ridak mun sampai beuna cangak kapaan jong sama nikah ini adalah ibu yang baik beni pahar pek pekot depan ya ayah yang baik juga demikian ayah yang baik itu adalah yang bisa mendidik anak-anaknya hormat dan takdim kepada ibu. Sebejat apapun ibunya, ayah jangan sampai ngajari anak kang bengal, tak langkong kok cong seporan aja, make embun kaki gak ruah cong kok tak ridak, mun sampai bengal lah cangak kambun, mun tada embun ben kak tak kira lahir ke alam dunia, nikah pak sebaik, mun ni mah cengak juga embun cong, pekot embun benih. Allahumma salli ala Muhammad. Karena orang sepo dua nikah para Rabu luar biasa. Pengorbanan kang nak potong. Kita tanpa syarat tak kudu abri sanggolan banyak ring sepo nika kita harus berbakti hatta
tak beri sangkolan tegak setepong ngaber anak ni ket andik benglabeng ngaku durhaka kereng sepo mak polereng sepo na tak bejeng kafir sakadereng tuana anak ni ket andik benglabeng ngaku durhaka kereng sepon antara ada selamat para rabu dan tretan saja sami-sami mulia lambek nih zaman Sayyidina Umar udah anak-anak muda nih kan nika andi reng sepo bini ni kemana kami ya mun tak nongkok ke bau tak keluar esong wireng sepo bini menika kibah haji dari Madinah ke Mekah napa dari Madinah ke Mekah napa dari Yaman ke Mekah nika para rabu lastari ala haji matur ke Sayyidina Umar dan kula andi bini andi reng sepo bini andi embu menika mun tak nongkok ke bau makin akemi makin kana hajat tak keluar tahun-tahun menika dan kula ladine dula ngeke lain dan gula sebagai anak penapa ampon cokop pengabekte gula kering sepo dua napa jawab jawabna Sayyidina aduh jadi kita nyepok setepong ngaber congben kita abekte jak kering tuan abu pakati penapa jak abdina sampai adula ngilain iya jongkok tau tapi ngilan been kering tuan ben ring tuan ngilain ben tak pada jong mon ring tuan ben tak pernah busen ngilai ben king mon ben pakun busen makin ngilain gak romangkat dari kasih sayang mon ring tua iki namanya iki yang mon anak ngilai ring tua sambian mari kelain anak yang pernah kami kan tak begel aduh kami boleh kan dak ni kan king coba makin sambian andi embuk dah tua mari kelain yang pernah sambian hakimi boleh manjoreng sambian kini kesetak pada diri reng tua ke anak wanita para rabu kini kesetak ning borok para rabu makanya jangan sekali-kali menyakiti kedua orang tua muntro ngaulia kesambornaan odi orang sepo dua kaula ajunan ngabiaki kadang tak asaren lem sama lem ketika anak gering kadang relanya bener anak abdi napa odi nyaba abdi napa Gusti kan ndak nih kesambian sebagai reng sepo mon ke anak thank you kadang rela tak ada rela lapar ring tuan nika asalkan nak foto nak kenyang apa dak nika giga benih keng tak lebur nenangi maroma apa nih keng karena terong ngetek labi ni ben anak udi sampurna rela tinaki romana rela tinaki kampung rela tinaki di sana kadang mangkat keluar negeri kun keng karena terong ngetek labi ni ben anak udi sampurna benih keng tak lebur pak along polong nengi maroma ngetek anak ben bini keng rela demi kesampurna rela meninggalkan semuanya kangkui kemuljaan ben kesampurnaan keluarga tangki pak adolan mangkat awal jual kadang ngeban letu enten tak nelpon ke sampian bu lek tembel kadang tonton debak karo oma salah nang loro ngeban letu debak karo oma oleh pese sekoni sampian bibir gitu letu kapok ya Allah mantar pada selamat orang sepo dua kaula ajunan saja segi beda umur tore latinin segi pada umur doa aki jangan pernah berhenti nyuon aki ke Allah mu ke kebelasna parena kamuljaan amin parena kesehatan sesampurna amin bentek cabutnya bener kecuali ampun padeng keneng ne swargana amin sampun bener nang alam kubur kita doakan muga-muga parena jembar kubur terak kubur itu tiakina pun kebunan dari pun kebunan swarga tor barokah muka-muka terus akili ada saja keluarga ben foto-foto nah segi badan yang alam dunia itu tiakin nak foto saya cek dalam agama nak foto saya saleh ben salehah barokah ilmu barokah rizki barokah umur tor barokah dalam kesedaja kaudinna amin Allahumma saja amalan fokus melemangkan menikah muka-muka ikaterima asarang Gusti Allah tetia sabab kecemburan orang sepo dua ben benga sepona kaula ajunan saja amin amin Allahumma ala hadhihi niyyah wa ala kulli niyyatin salihah bijahid nabi sallallahu alaihi wasallam wa bi sirri asraril fatihah a'udzu billahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين